Esai ini membahas album Blonde karya Frank Ocean sebagai sebuah karya seni yang mendalam, introspektif, dan revolusioner dalam dunia musik kontemporer. Album ini muncul setelah jeda panjang dari karya sebelumnya, Channel Orange, dan menandai pergeseran signifikan dalam pendekatan Frank Ocean terhadap penciptaan musik. Blonde bukan sekadar kumpulan lagu, melainkan sebuah perjalanan emosional yang menyelami tema-tema seperti kerapuhan masa muda, kehilangan, cinta yang rumit, identitas diri, serta pencarian makna di tengah kekacauan kehidupan modern. Melalui suara yang eksperimental, produksi minimalis yang kaya nuansa, dan lirik yang penuh lapisan makna, Frank Ocean menciptakan ruang di mana pendengar diajak merenungkan pengalaman manusia yang universal namun sangat pribadi. Latar belakang penciptaan Blonde penuh dengan ketegangan kreatif dan kebebasan artistik. Setelah merilis Channel Orange yang sukses besar, Frank Ocean menghabiskan waktu bertahun-tahun untuk menyempurnakan visinya. Ia meninggalkan label rekaman besar dan mendirikan label independen bernama Boys Don't Cry. Proses pembuatan album ini melibatkan banyak kolaborator, termasuk produser seperti Pharrell Williams, James Blake, Rostam Batmanglij, dan Melly, serta pengaruh dari musisi klasik seperti The Beatles dan Brian Wilson dari The Beach Boys. Frank Ocean pernah berbagi catatan di Tumblr yang menggambarkan inspirasi di balik album ini, termasuk gambar seorang anak dengan rambut pirang yang menutupi wajahnya, yang menjadi metafor bagi kerapuhan dan keingintahuan masa kecil yang hilang seiring waktu. Album ini dirilis secara mendadak pada bulan Agustus tahun 2016, hanya sehari setelah proyek visual Endless menciptakan sensasi di kalangan penggemar dan kritikus musik. Blonde menawarkan suara yang sangat berbeda dari karya-karya R&B konvensional pada masanya. Ritme lagu-lagunya cenderung lambat dan minimalis, dengan elemen-elemen dari psychedelic pop, avant soul, indie rock, serta sentuhan elektronika yang halus. Banyak track hanya didominasi oleh suara gitar akustik, keyboard sederhana, atau harmoni vokal Frank Ocean yang dimanipulasi secara cerdas. Produksi ini menciptakan atmosfer yang dreamy dan introspektif, seolah-olah pendengar sedang melayang di antara kenangan yang kabur dan emosi yang mendalam. Frank Ocean menggunakan teknik layering vokal yang rumit, di mana suaranya berlipat ganda untuk menciptakan efek harmoni yang ethereal, kadang terdengar repuh dan kadang penuh kekuatan. Pengaruh dari Brian Wilson terasa kuat, terutama dalam pengaturan melodi yang ornanen namun tetap bersih, serta tema-tema kesepian dan pencarian spiritual yang mirip dengan karya-karya The Beach Boys di era Smile. Tema utama dalam Blonde berputar seputar masa muda yang penuh gejolak. Album ini seperti sebuah memoir audio tentang kehilangan kepolosan, kegagalan hubungan, pengaruh obat-obatan, serta perjuangan dengan maskulinitas dan emosi. Frank Ocean mengeksplorasi dualitas dalam diri manusia, kebahagiaan sesaat di tengah kesedihan, cinta yang menyakitkan namun berharga, serta realitas ketenaran yang kosong. Lirik-liriknya seringkali abstrak, penuh referensi pribadi, dan Shakespearean allusion, yang membuat pendengar harus mendengarkan berulang kali untuk menggali makna yang lebih dalam. Misalnya, motif musim panas dan rambut pirang yang memudar melambangkan akhir dari masa remaja yang bebas dan penuh mimpi. Album ini juga menyentuh isu-isu sosial secara halus, seperti materialisme, rasisme, dan tekanan masyarakat terhadap ekspresi, emosi pria, tanpa pernah terasa seperti ceramah langsung. Mari kita telusuri track demi track untuk memahami bagaimana Blonde membangun narasinya secara keseluruhan. Album ini terdiri dari 17 track, termasuk beberapa interlude pendek yang berfungsi sebagai jembatan emosional. Pembuka album, Nikes, langsung menetapkan nada dengan kritik terhadap hedonisme dan materialisme. Liriknya bermain dengan citra sepatu Nike, kilau emas, dan fantasi kesenangan. Sementara dua suara yang berbeda, satu tinggi dan satu rendah, menciptakan ketegangan internal. Versi video lagu ini bahkan lebih menekankan konflik tersebut. Track ini terasa seperti pesta yang kosong, di mana kemewahan tidak mampu mengisi kekosongan batin. You gotta roll me, hear what we do. It's only awkward if you're fucking too.
Selanjutnya, Ivy hadir sebagai lagu tentang hubungan yang gagal. Frank Ocean merefleksikan kesalahan masa lalu dan bagaimana cinta pertama yang intens akhirnya pudar. Metafor tanaman Izzy yang merambat dan beracun menggambarkan bagaimana hubungan tersebut tumbuh dengan indah, namun pada akhirnya merusak. Lirik I Thought That I Was Dreaming When You Said You Loved Me menangkap momen kejutan dan kerapuhan emosional yang begitu manusiawi. Produksinya sederhana, dengan gitar yang lembut, memungkinkan vokal Frank Ocean menyampaikan rasa sakit dan penerimaan secara langsung. If I could see the walls, I could see you faking. If you could see my thoughts, you would see your faces. Safe in my rental, like an army truck back then. We didn't give a fuck back then. I ain't a kid no more. We'll never be those kids again. Pink Plays White, yang diproduksi oleh Pharrell Williams dengan vokal latar dari Beyoncé, menjadi salah satu track paling berkesan. Lagu ini mengenang seseorang yang telah tiada, mungkin seorang teman atau kerabat, dan pelajaran hidup yang ditinggalkannya. Frank Ocean menggunakan citra langit berwarna pink dan putih sebagai latar belakang kenangan, menciptakan nuansa nostalgia yang indah namun menyedihkan. Lirik If You Could Fly, Then You'd Fly Away menyiratkan keinginan untuk melarikan diri dari realitas kehilangan. Sementara melodi yang melayang membuat pendengar merasa seperti sedang terbang di antara awan kenangan. If you could fly, then you'd feel south. Up north, it's getting cold soon. The way it is, we're on land, so I'm someone to hold true. Keep you cool when it's still alive. Won't let you down when it's all ruined. Just the same way you showed me. You showed me love. Interlude Be Yourself menghadirkan pesan dari ibu salah seorang teman masa kecil Frank Ocean yang menasihati untuk tetap menjadi diri sendiri dan menghindari jebakan narkoba serta alkohol. Suara yang hangat dan penuh kasih ini kontras dengan tema-tema gelap di sekitarnya, mengingatkan bahwa di tengah kekacauan ada suara-suara yang mengingatkan kita pada akar dan nilai sederhana. To drink alcohol, not to use drugs. Don't use that cocaine or marijuana because that stuff is highly addictive. When people become weed heads, they become sluggish, lazy, stupid, and unconcerned. Sluggish, lazy, stupid, and unconcerned. Track berikutnya, Solo, mengeksplorasi kesendirian yang dipilih dan pengalaman seksual yang kompleks, dengan produksi James Blake yang memberikan ruang luas bagi vokal Frank Ocean untuk bernyanyi tentang kebebasan dan isolasi. Now stay away from highways, my eyes like them red lights. Right now I prefer yellow, red bone, so mellow, fuck around, be cutting you. Think we were better off solo. Nights menjadi salah satu puncak album dengan struktur yang dinamis dan perubahan beat yang mengejutkan. Lagu ini menceritakan perjalanan hidup Frank Ocean dari masa kecil di New Orleans sebelum badai Katrina hingga pengalaman di Los Angeles dengan mobil sebagai simbol pelarian dan kesendirian. Referensi mobil Honda keluarga, CD changer yang penuh musik, serta perasaan aman di dalam kendaraan menciptakan citra yang kuat tentang perjalanan fisik dan emosional. Liriknya beralih dari rap ke melodi yang melayang, mencerminkan bagaimana kenangan masa lalu menyatu dengan realitas sekarang. Every night fucks every day up. Every day patches the night up. On God, you should match it, it's that KO. White Ferrari melanjutkan tema perjalanan dan kenangan romantis dengan kutipan langsung dari lagu The Beatles, Here, There, and Everywhere. Frank Ocean menggambarkan momen intim di dalam mobil mewah, di mana cinta dan kerapuhan bertemu. Lagu ini terasa seperti mimpi yang pudar, dengan gitar akustik yang lembut dan harmoni vokal yang indah. I let you out. That's central.
I didn't care to state the plain, kept my mouth closed. We're both so familiar. White Ferrari. Selanjutnya, Godspeed menghadirkan nuansa gospel yang spiritual, seolah-olah doa untuk seseorang yang dicintai agar menemukan kedamaian. Lirik I'll Let You Go menunjukkan penerimaan dan pelepasan, tema yang berulang sepanjang album. Just a sweet word. The table is prepared for you. Wishing you Godspeed, glory. Sementara itu, track-track seperti Self-Control dan Good Guy menyelami lebih dalam tentang kontrol diri dalam hubungan yang toksik dan ilusi cinta. Self-Control memiliki akhir yang memukau dengan harmoni vokal Frank Ocean yang berlapis-lapis, seolah-olah ia sedang bernyanyi untuk versi dirinya sendiri di masa lalu. I know you got someone coming. You're spitting game. Oh, you got it. I know you gotta leave. Pretty Sweet dan Facebook Story berfungsi sebagai interlude yang aneh namun efektif. Dengan Facebook Story menceritakan kisah hubungan yang hancur karena kecemburuan di media sosial, menambahkan sentuhan humor gelap dan kritik sosial. Come on, you're crazy. I'm in front of you, I'm every day here in your house. But it means like it's jealousy, pure jealousy, for nothing. You know, virtual thing. Futura Free, track penutup, terasa seperti epilog yang panjang dan reflektif. Lagu ini mencakup wawancara dengan adik Frank Ocean, Ryan, yang memberikan sentuhan pribadi dan manusiawi. Produksinya berkembang dari minimalis menjadi lebih eksperimental, seolah-olah album sedang menutup lingkaran sambil membuka kemungkinan baru. Menage on my birthday. Tap out on the first stroke. This ain't no work day. She don't give head anyway. Cause what niggas say. That's what she tell a man. What a difference this makes. Secara keseluruhan, urutan track di Blonde dirancang dengan sempurna, menciptakan gelombang emosi yang naik turun, dari kegembiraan sesaat, kesedihan mendalam, hingga penerimaan yang tenang. Struktur ini membuat album terasa seperti sebuah perjalanan panjang yang koheren, bukan sekadar kumpulan lagu acak. Pengaruh budaya Blonde sangatlah luas dan bertahan lama. Album ini dianggap sebagai salah satu karya paling penting dekade 2010-an, dengan banyak kritikus menyebutnya sebagai album terbaik tahun 2016. Blonde menantang konvensi genre R&B dan pop dengan cara yang radikal, membuka jalan bagi seniman-seniman lagu dengan cara yang lebih intim dan tidak linier. Blonde mengajarkan bahwa musik bisa menjadi ruang aman untuk mengeksplorasi kerapuhan, identitas, dan emosi tanpa harus mengikuti formula komersial. Di era di mana ketenaran seringkali disamakan dengan kesuksesan materi, Frank Ocean justru menunjukkan bahwa kejujuran artistik dan kedalaman emosional jauh lebih berharga. Selain itu, Blonde juga menjadi simbol perlawanan terhadap industri musik konvensional. Frank Ocean merilisnya secara independen, lengkap dengan majalah fisik Boys Don't Cry yang berisi puisi, foto, dan catatan pribadi. Majalah ini mendampingi album dengan visual dan narasi tambahan, memperkaya pengalaman pendengar. Proses rilis yang mendadak dan strategi pemasaran yang misterius menciptakan fenomena budaya, di mana penggemar merasa terlibat dalam sebuah peristiwa seni daripada sekadar konsumsi produk musik. Hal ini menginspirasi banyak seniman untuk mengambil kendali atas karya mereka sendiri, menolak tekanan label besar, dan fokus pada visi kreatif murni. Dari perspektif produksi, Blonde menonjol karena kemampuannya menggabungkan elemen-elemen yang tampak bertentangan. Suara yang minimalis, namun terasa penuh, melodi yang sederhana, namun membekas lama, serta lirik yang pribadi namun universal.
Frank Ocean bekerja seperti seorang penulis lebih dulu, kemudian membentuk suaranya agar sesuai dengan cerita yang ingin disampaikan. Teknik ini membuat setiap track terasa hidup dan bernapas, seolah-olah album ini adalah makhluk hidup yang berevolusi seiring pendengaran. Kolaborasi dengan musisi dari berbagai latar belakang, dari hip-hop hingga indie, memperkaya tekstur suara tanpa pernah mengurangi fokus pada inti emosional. Blonde juga menyentuh isu maskulinitas dengan cara yang jarang dilakukan dalam musik populer. Frank Ocean menolak stereotip pria yang harus selalu kuat dan tak terluka. Sebaliknya, ia membuka diri tentang kerapuhan, kesedihan, dan kebutuhan akan kasih sayang. Lirik-lirik tentang cinta sesama jenis, kehilangan, dan pencarian identitas memberikan ruang bagi pendengar dari berbagai latar belakang untuk merasa dilihat dan didengar. Album ini menjadi soundtrack bagi generasi yang merasa tersesat di antara tekanan media sosial, ekspektasi masyarakat, dan pencarian makna pribadi. Dalam konteks yang lebih luas, Blonde dapat dilihat sebagai meditasi tentang waktu dan kenangan. Frank Ocean sering menggunakan citra mobil, jalan raya, dan perjalanan untuk melambangkan bagaimana masa lalu terus membentuk masa kini. Kenangan masa kecil di New Orleans, pengalaman di Los Angeles, serta hubungan-hubungan yang datang dan pergi, semuanya menyatu dalam narasi yang non-linier. Pendengar diajak untuk merenungkan bahwa kehidupan bukanlah garis lurus, melainkan lingkaran kenangan yang berulang dan berubah bentuk seiring waktu. Tema ini membuat album terasa abadi, relevan bagi siapa saja yang pernah merasakan nostalgia, kehilangan, atau keinginan untuk memahami diri sendiri. Kritikus musik memuji Blonde karena keberaniannya dalam menolak formula populer. Banyak yang menyebutnya sebagai karya yang membingungkan, namun brilian, di mana ketidaksempurnaan justru menjadi kekuatan. Beberapa pendengar awalnya merasa album ini terlalu lambat atau abstrak, tetapi dengan pendengaran berulang, lapisan-lapisan maknanya terbuka. Hal ini mirip dengan karya sastra klasik yang membutuhkan waktu untuk dicerna sepenuhnya. Blonde bukan album yang mudah dikonsumsi, melainkan yang mengundang kontemplasi dan koneksi emosional yang mendalam. Secara keseluruhan, Blonde karya Frank Ocean adalah sebuah mahakarya yang mendefinisikan ulang kemungkinan musik sebagai medium ekspresi diri, menciptakan pengalaman yang menyentuh hati dan pikiran. Melalui perjalanan dari kegembiraan masa muda hingga penerimaan kehilangan, Frank Ocean mengajak kita untuk menghadapi kerapuhan kita sendiri dengan keberanian dan kelembutan. Blonde bukan hanya album, melainkan cermin bagi siapa saja yang mencari kebenaran di tengah kekacauan dunia modern. Karya ini akan terus menginspirasi generasi mendatang, membuktikan bahwa musik sejati lahir dari kejujuran, kesabaran, dan visi yang tak tergoyahkan. Dalam era di mana musik seringkali diproduksi secara massal untuk konsumsi cepat, Blonde berdiri sebagai pengingat bahwa seni yang abadi membutuhkan waktu, risiko, dan keberanian untuk menjadi diri sendiri. Frank Ocean telah menciptakan sesuatu yang melampaui tren sementara, sebuah karya yang terus berbicara kepada jiwa-jiwa yang merasa tersesat, namun tetap berharap. Album ini mengajarkan kita untuk mendengarkan dengan hati, bukan hanya telinga, dan untuk merangkul semua warna emosi yang membuat kehidupan begitu kaya dan rumit. Blonde adalah bukti bahwa di tengah kegelapan, ada cahaya keindahan yang bisa ditemukan jika kita mau melihat lebih dalam.